Tú tienes que tener buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Good hair. Good hair. Good hair. Good. Buen pelo. Good hair. Tienes que tener el pelo bueno. Tú tienes que tener buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Buen pelo. Tú tienes que tener buen pelo. Tienes que tener el Buen pelo pelo. bueno. Tú tienes Pelo que tener bueno. buen pelo. Pelo bueno. Pelo bueno. Tienes Buen que pelo. tener el pelo Tienes que tener el pelo bueno. Pelo bueno. Buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Tienes que Buen tener el pelo. pelo bueno. Pelo bueno. Tú tienes que Pelo tener bueno. buen pelo. Pelo bueno. Tienes que tener el pelo bueno. Buen pelo. Pelo bueno. Pelo bueno. Tienes que Pelo. tener el pelo bueno. Buen pelo. Pelo bueno. Pelo bueno. Pelo bueno. Buen Tienes que pelo. tener el Tú pelo tienes bueno. que tener Tienes buen que tener el pelo bueno. Pelo bueno. Buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Tú tienes que tener Tienes buen que tener pelo. el pelo bueno. Pelo bueno. Good Buen hair. pelo. Pelo bueno. Pelo Buen bueno. pelo. Pelo Buen bueno. Buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Tú tienes que tener buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Buen pelo. Tú tienes que tener buen pelo. Tienes que tener el Buen pelo pelo. bueno. Tú tienes Pelo que tener bueno. buen pelo. Pelo bueno. Pelo bueno. Tienes Buen que tener pelo. el Tienes que tener el pelo bueno. Pelo bueno. Buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Tienes que Buen tener el pelo. pelo bueno. Pelo bueno. Tú tienes que Pelo tener bueno. buen pelo. Pelo bueno. Tienes que tener el pelo bueno. Buen pelo. Pelo bueno. Pelo bueno. Tienes que tener el pelo bueno. Buen pelo. Pelo bueno. Pelo bueno. Pelo bueno. Buen Tienes que pelo. tener el Tú pelo tienes bueno. que tener Tienes buen que tener pelo. el pelo bueno. Pelo bueno. Buen pelo. Tienes que tener el pelo Tú bueno. tienes que tener Tienes buen que tener pelo. el pelo bueno. Pelo bueno. Buen pelo. Pelo bueno. Pelo Buen bueno. pelo. Pelo Buen bueno. pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Pelo bueno. Pelo bueno. Buen pelo. Buen pelo. Buen pelo. Tienes que tener el pelo Tú bueno. tienes que tener buen pelo. Good Tú hair. tienes que tener buen pelo. Buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Have to have good hair. Tú tienes que tener buen pelo. Have to have good hair. Buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Tienes que Buen tener el pelo. pelo bueno. Pelo bueno. Tú tienes que Pelo tener bueno. buen pelo. Pelo bueno. Tienes que tener el pelo bueno. Buen pelo. Pelo bueno. Pelo bueno. Tienes que tener el pelo bueno. Buen pelo. Pelo bueno. Pelo bueno. Pelo bueno. Buen Tienes que pelo. tener el Tú pelo tienes bueno. que tener Tienes buen que tener el pelo bueno. Pelo bueno. Buen pelo. Tienes que tener el pelo Tú bueno. tienes que tener Tienes buen que tener pelo. el pelo bueno. Pelo bueno. Buen pelo. Pelo bueno. Pelo Buen bueno. pelo. Pelo Buen bueno. pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Pelo bueno. Pelo bueno. Buen pelo. Buen pelo. Buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Tú tienes que tener buen pelo. Tú tienes que tener buen pelo. Buen pelo. Tienes que tener el pelo bueno. Tú tienes que tener buen I pelo. have to have good hair. I
have good hair.